Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala jami'i ni'amih, hatta ala taufiqi lihamdih. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, Muhammadin nabi wa rasulihi wa abdih, wa ala alihi wa ashabihi wa khulafaihi min ba'dih, wa wuzaraihi fi ahdih. Amma ba'd. Puji dan syukur mari sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe sanjungkan keu pangkuan Nabi Besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta al dan sahabat beliau sekalian. Juga seulaweuet dan saleuem geutanyoe sanjungkan kepada tabi'in dan tabi'ut tabi'in, dan kepada ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, dan kepada ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata takzim lôn tuan, yang pertama kali kepada Abon beserta keluarga yang selaku po teumpat, yaitu sebagai pimpinan Dayah Hayatul Huda. Dayah Hayatul Huda, yaitu merupakan cabang Dayah Darul Huda yang kira-kira na sithon ka abéh? Bacut kureueng. Padum-padum buleuen nyang ka u likot. Waalaikumsalam. Nyang ka lheueh neuresmi oleh ureueng chik geutanyoe bersama, yaitu Abi. Kemudian kata-kata takzim lôn tuan kepada Abi Imum Syik Masjid Gampông Rumoh Rayeuk, nyang droeneuh nyan sebagai pimpinan masjid sekaligus ureueng chik dan gurée geutanyoe bersama nyang ka treb ka neubimbing masyarakat Gampông Rumoh Rayeuk dan aneuk-aneuk geutanyoe nyang na di gampông geutanyoe nyoe. Dan lagée nyang ka meungaku lé Abon bunoe nyang bahwa jasa droeneuh nyan nyang ka neuwakaf teumpat untuk peudong dayah, sehingga ka na dayah di Gampông Rumoh Rayeuk nyoe. Nyan juga geutanyoe sebagai hamba Allah hanya dapat taucap terima kasih dan nyang seulanjut jih geutanyoe serahkan bak Allah. Dan deungon ka na dayah, maka insya Allah gampông geutanyoe nyoe akan neubri beureukat oleh Allah dan akan menjadi teumpat nyang bersinar dan sinar jih mutôb keudeh u langét. Kemudian, deungon seubab na dayah, maka geutanyoe sibagai ureuëng syiek aneuëk miet dan aneuëk miet akan selalu berkecimpung ataupun istighal lam bahasa Imam Ghazali, Imam Nawawi, di dalam ibadat dan di dalam menuntut ilmu pengetahuan. Dan juga ulôn tuan meudoa keu Abi sebagaimana nyang ka neucapkan lé Abon bunoe, yaitu tameudoa beupanyang umu neuh dan beurôh dalam ibadat dan taat, dan neuwoe bak Allah beuseulamat iman. Kemudian kata-kata takzim lôn tuan kepada Abon, maksud jih Abon awai, sigohlom troh Abon nyoe. Kana Abon deh tanyoe. Kana Abon deh tanyoe, jadi bék sampai awot Abon awai ngon Abon dudoe. Jadi Abon awai pih lagée awai sampai jinoe, dan Abon jinoe geutanyoe doa bak Allah, beubeurkeumbang peue nyang teungoh neupeubuet nyoe dan neubi beubeureukat umu. Kemudian kata-kata takzim lôn tuan kepada ureuëng syik-ureuëng syik ulôn tuan bandum dan gurée-gurée ulôn tuan bandum, dan kepada seluruh santri, baik santriwan dan santriwati nyang na di Dayah Hayatul Huda. Semoga betah dan istiqamah dalam menimba ilmu dan beuneubi ilmu nyang bermanfaat mulai donya sampai di akhirat kelak. Dan seterusnya, kata-kata penghormatan lôn tuan kepada seluruh para undangan nyang ka hadir untuk neupenuhi undangan kamoe bak uroe nyang sangat berbahagia nyoe dan bak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Kaum mak dan kaum ayah bandum, ulôn tuan uroe nyoe neulakée untuk menyampaikan tausiah dalam rangka menyambut uroe kelahiran Nabi besar, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sigohlom nyan, sigohlom lôn tuan meuceukat nyang sangkot paut deungon mulod, lôn tuan meuceukat bacut nyang sangkot paut deungon teumpat beuet, yaitu nyang geutanyoe ka taboh nan dayah. Nyang bahasa laén geukheun majelis ilmu dan na lom ureuëng kheun majelis taklim. Jadi, sinoe dayah nyoe jeuet lé Abon neuseumeubeuet geutanyoe-geutanyoe tuha nyang tajak u dayah, sehingga geutanyoe untuk keulompok droe teuh takheun majelis taklim jeuet hana peue, han jeuet keu gadôh nan dayah Abon. Karena ngon na lagée nyan, pahala nyang tapeuroleh geutanyoe rata jurusan. Kon ateueh nama dayah sagai, juga ateueh nama lagée nyan, pahala meugleh lom. Karena janji Rasulullah, "Huduru majlisil ilmi." Tahadir majelis ilmu lagée ka taseumbahyang 1000 rakaat. Dan le lom pahala-pahala nyang teusebut dalam hadis-hadis. Jadi, tanyoe sibagai ureuëng tuha nyoe hana tajak lagée aneuk miet jak, dan hana tabeuet lagée aneuk miet beuet 24 jeuem habéh. Memang watée tapeugah 24 jeuem Abon ureuëng hireuen ni, hantom pu-eu kée. Hantom pu-eu dayah ibeuet 24 jeuem. Iéh na inan, ikuk-kuk na inan, imanoe na inan, i seumeurah pih na. Peue pasai ya bucut gak peugah 24 jeuem. Nah, maksud na meunoe. Karena nyan geutanyoe di saat ka ijak bak teumpat nyoe, nyan ijak beuet bahasa ureuëng Aceh, nyang bahasa droe jak mita iéleumé. Sehingga peue nyang ipeubuet nyan untuk beuet. Sesuatu nyang sangkot paut ngon beuet, beuet na nyan. Umpamanya, meunyoe lagée dayah Luangén, kadang abon lagée nyan cit neupeugét, "Oh, taroklah galom, galom neupeugét bak saboh saát," lagée nyan cit. Ha, lheueh seumayang suboh tadi. Hal nyan poh 7 ka treun nyoe idéh. Kadang inoe awai bacut, kadang na jak sikula ureuëng nyoe. Ataupun kadang teulat inoe lom treun. Nyoe idéh dayah Luangén poh 7, kadang inoe jeuet teungoh 8. Karena idéh meunyoe ka teulat bacut geudhôt teulat Abu. Wak teulat kutreun geucap terima kasih Abu. Padahai geudhôt teuh, saboh sidroe teuh bak mi. Nyang meunan. Peureulée Abu disiplin. Meunyoe ka pakat treun poh 7, bu poh 7 sabé. Jadi, bék sigoe-goe siteungoh 7, sigoe-goe ka poh 7 leubeh. Hana galak nyan Abu gaya. Teukalon inoe lam masyarakat ngon konsep Abu lagée nyan cukup lagak padahai Abu. Nyang beuet-beuet majlis taklim nyan nyang teupat waktu, beutah beuet. Jadi hana lagée bahasa ikheun-kheun meuiku-tikuh. Hai ikut-ikut urang rayeuk Abu. Nyang ujong tiru. Ha, meunan. Jadi pun ramé, dudoe kadi. Ha, nyan meunyoe tatem ikut konsep Abu Luangén nyan, beutah ureuëng beuet, dan hana istilah ikut-ikut. Sabab itu oh target lé ureuëng yak beuet. Teuma masalah jih nyang peureulée lôn tuan peugah, nyoe sinoe kadang di Abu neupeugah watée leubeh ataupun kureueng, nyan meunurot lagée inoe ilée. Eunteuk kiban nyang paih, peudong lom, karena nyoe baru phon-phon. Kemudian di saat treun poh 7, nyan sit ka beuet. Nyan ka beuet nyan, éleumé pih nyan, ibadat pih nyan. Éleumé nyan ibadat pih nyan. Pakon? Karena kheun Imam Nawawi, "Innal istighala bil ilmi min afdalit ta'at." Peugadôh droe ngon éleumé nyan seafdal-afdal taat. Taat nyoe ibadat maksud jih. Jadi ngon tabeuet sehingga nan jih beuet pih nyan, ibadat pih nyan. Nyang keu ka ibadat aneuk miet beuet, ka ibeuet lom aneuk miet beuet. Treun poh 7, yak manoe. Na kuto bajée saboh, irah bajée. Dan yak pajoh bu. Mandum-mandum nyan peugét persiapan untuk ék beuet nyang na teuka wat na beuet poh 9, untuk ék beuet poh 9. Persiapan untuk beuet sama dengan beuet. Jadi kan ka ibeuet cit, teungoh imanoe ibeuet. Teungoh irah bajée pih ibeuet. Teungoh ipajoh bu pih ibeuet. Karena nyan mandum-mandum persiapan untuk beuet. Beuet meuteumé pahala bak nyan. Óh lheueh nyan troh poh 9 ka ibeuet. Nah, lagée dayah Luangén. Ibeuet poh 9 sampai siteungoh 11. Sit ka beuet. Óh ka ibeuet, ibadat pih nyan. Ka ibadat, ka ibeuet. Nyan lagée nyan. Siteungoh 11 treun. Treun siteungoh 11. Iéh. Éh nyan wajéb nyoe dayah Luangén. Teungeut han teungeut éh, supaya mangat teungeut. Nyan teungeut nyan peue tujuan? Untuk mangat ék ibeuet malam. Bék teungeut i malam teungoh ibeuet. Iéh uroe meusiat. Dari siteungoh 11, poh 12 ipugoe. Iéh untuk mangat ék ibeuet. Kon beuet sinan ya bi. Beuet sinan ni. Hana kuat patéh ibeuet, meugroe-groe teungeut ni. Teungoh ipeuudeb sinso, ikheun lé ureuëng. Adak peuudeb sinso pih beuet. Beuet ibadat. Adak peuudeb sinso pih ibadat. Nyan lagée nyan. Jadi, iéh untuk beuet sama dengan beuet. Kemudian, ibeudôh poh 12, ya, boh-boh sidom i dapu pun na tinggai tabunoe, hai tagun bu, idéh dua ga magun. Pajoh peue? Ya, i dayah Luangén. Nyoe bék beungéh, ya, Teungku Luangén ka buka rahsia, latée geupeu ya buka rahsia geutanyoe bak ureuëng gampông cut. Hana masalah. Mak geutuoh pih lé ureuëng gampông, bék sang geutanyoe pike cukup brat seunang teuh idéh. Dan bék gapike cukup brat susah teuh. Dai badua na, susah na, seunang na. Yak pajoh bu nyang ka lheueh tatagun bunoe beungoh, seb beureukat bu nyan. Beureukat that-that. Karena watée tatagun bunoe teungoh su'um-su'um taboh hana that le bu abon. Meunyoe ka kreueh ka ceukang kop le jeuet abéh. Benoe taboh watée tapeukeumang dum jeuet. Nyang keu ya eu ata nyan, kuah cit hana lé abéh. Kuah ka abéh bunoe. Ramé-ramé makon. Na nam saboh dapu. Ya eu keureupuk bak keudè. Nyang meunyum-nyum masen bacut untuk peusapat bu ngon keureupuk nyan ah. Nah. Jadi na watée manoe BO, nyan, pajoh nyan BO, Nyan kai azan luhô, seumayang luhô. Nyan cit ka ibadat, seumayang ka ibadat, soe keuneuk peugah keu. Óh lheueh nyan lheueh seumayang, beuet lom. Meunyoe lheueh seumayang dan lheueh wirid 1.30, dari 1.30 sampai poh 3. Nyan beuet seukalian ibadat. Jih bahasa Imam Nawawi bunoe, peugadôh droe ngon éleumé ibadat ataupun seafdal-afdal taat. Poh 3 treun, nyan pih hanjeuet leubeh bak Abu. Soe nyang leubeh saboh sidroe peungumuman keu ureuëng nyan. Meudeh bah leubeh, keudeh mat le lom pahala. Kon, han teuatur laén eunteuk. Nyan poh 3 treun na nyang jak saweue lé mak meurumpok ngon mak 3 minét habéh. 3 minét, hanjeuet leubeh. Meunyoe leubeh, bék ôk meupingklot, jadeh deunda eunteuk ata meugreb. Hana béreh nyoe. Jadi nyan kon untuk na ladôm meunoe geuseuôt habéh. Bai kheun lé guru, nyoe mudah-mudahan bék roh ureuëng rumoh rayeuk nyang na sinyak ideh, ha? Watée jak guru keunan, "Hai mak, bék treb-treb meurumpok 3 minét sagai. Urosan droeneuh ilong anu." Nyang geuseuôt tadi. Hanjeuet nyan peuraturan nyan. Oh, peuraturan, ureuëng peugah peuraturan hana peurasaan. Nyan meunan geuseuôt. Ikheun lé guru, nyan peuraturan Abu Cut, sama dia ada Abu Cut that pih nyan hana peurasaan. Guru nyan meukadah nibak deungoe. Niet roh ikheun beurangkapeue tanyoe kan, karena niet hana teupeu sapeue lom. Idak nyan ka teupeu sampai ka gak jok beuet aneuk, ka gak teupeu lom ke, padahai dang di. Lah tan teupeu. Dak segera teupeu, ha mungken lagée nyan cara jaweueb. Idak nyan peureulée aneuk geuleueh geujak jok keunan peuraturan bak tadroe. Boh pané jalan lagée nyan. Hana keureuja sama ureuëng chik aneuk miet ngon pimpinan ataupun ngon po teumpat, payah, payah jalan. Ha, meunyoe saling keureuja sama, ha, wali murid ngon po teumpat, nyan cukup lagak. Insya Allah berhasil. Nyang ka berhasil karena lagée nyan. Nyang keu tanyoe teuk meunan, bekerja sama. Bék na prinsip, beuet beuinoe peraturan atai rumoh. Nyan cukup meukarat po teumpat. Ya, meunan. Cuman nyang peureulée peugah, 3 minét sagai. Nyang laén keugiatan jak-jak manoe, jak seumeurah, jak magun, jak pajoh bu, tujuan mangat ék beuet eunteuk lheueh mugreb dan na seumayang lom mugreb, ibadat. Nyan juga beuet cit nyan, ibadat cit nyan. Nah, sampai beuet ju éh insya. Teumasuk insya, insya idéh dayah, 9.30. Nyang sinoe, teuntée hana dum nan treb lom sabab aneuk miet jak sikula. Lagée peugah inoe. Óh lheueh nyan ya éh, ma ék beudôh tuboh, mangat ék beuet tuboh. Nyan lagée nyan sabe ya boh. Ban 24 jeuem. Nyan keuh nyang na ibadat 24 jeuem tok aneuk miet beuet. Nyan keuh nyang hidayah-hidayah dan nyang teungoh beuet inoe, meunyoe taneu'eu na roh lagée bahasa, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Neuciptakan jin dan manusia lé Allah tok untuk beribadat pada Allah. Nyan teuka rinci-rinci, teuka seutôt-seutôt dalam tafsir dan dalam penjelasan kitab-kitab. Seulama geutanyoe tapakék nikmat Allah, wajéb taibadat kepada Allah. Sabab, "Wa ma khalaqtul jinna." Khalaqtu nyan neucipta, nyoe nyang neupeujeuet geutanyoe dari ujong ôk sampai ujong gaki. Nyan watée neupeujeuet geutanyoe lagée nyan, nyan mandum-mandum hana ata droe teuh inan. Ata Tuhan peugah. Tipu mantong nikmat meucabot hana tuho tajok. Hai meuteue. Ha, apa? Geutanyoe taibadat uroe malam, tapuasa ban tiep uroe, taseumayang ban tiep malam, ban siumu udeb teuh. Taneuk tuka nikmat Tuhan saboh mantong, ataupun taneuk bayeue bak meukleb mata mantong. Hana ék, hana ék tabayeue. Tapi neuyue neupeujeuet geutanyoe untuk ibadat. Keumudian watée untuk ibadat nyan tarinci, padub na treb tapakék nikmat Tuhan. Tanyong bak ureuëng nyan jiôh bacut geuduek, ureuëng nyoe pih jiôh. Bak ureuëng nyoe sagai. Boh peue tatanyong, teuma tapeugah laju keudeh. Tapeugah laju nikmat Tuhan nyang tapakék nyan 24 jeuem. Ma padum jeuem taibadat? 24 jeuem cit. Ka teutinggai geutanyoe boh. Adoh laloe boh grek-grek, adak bukeuet pih laloe cit. Nyang ka aneuk miet beuet. Aneuk miet beuet nyang na di Baghdad 24 jeuem. Laén hana. Gadoh macam dum. Nyan pakon na, sabab lagée ulôn tuan peugah. Nyan keuh, nyoe lah ureuëng, nyoe makhluk Tuhan nyang cipta nyang sebenarnya dan nyoe lagée tujuan. Meunyoe hana geuh nyan ka hana. Teuma ho tajak tanyoe boh. Hana taibadat seudangkan ata Tuhan han ék tabayeue, ata nyang geuyue pih tan tapeubuet. Nyan keuh meunoe. Geutanyoe nyang tuha-tuha nyoe sibagai keupala keuluwarga, adak tajak ulang pih tausaha beujeuet ibadat keu si Abu. Cara jih kasat. Kasat nyang bahwa geutanyoe sibagai keupala keuluwarga dan peureulée keubutuhan keu droe peurumoh aneuk wajéb kira nafakah, peubuet ata wajéb geutanyoe Abu. Nyan di saát lam pram prum, pram prum lam dan deungon macam-macam, nyan ibadat. Sehingga teuhék tatarék nafah, tujuan keu nyan, teumangat na keubutuhan lé aneuk, teumangat na ngon yak beuet. Nyan nafah geutanyoe beujeuet keu tasbeh. Nyan kareuna göt niet teuh. Tujuan untuk peutroh dan peubuet keuwajéban ibadat, Abu, ibadat. Tapi meunyoe untuk na tujuan laén, peureulée mobil mewah, peureulée rumoh rayeuk. Peue peureulée lé tiang bak saboh gampông rumoh rayeuk inoe. Mantong bak gampông ka rumoh rayeuk, tajak u blang ka peureulée keu rumoh rayeuk. Hana payah. Taingat mantong keuwajéban teuh. Keuwajéban. Jadi jak u blang pih jeuet keu ibadat geutanyoe, Abu. Tapi beubeutôi-beutôi, beuna tajok aneuk teuh bak teumpat peundidikan nyoe, bak teumpat nyoe dan teumpat-teumpat laén. Óh lheueh nyan meunan cit watée tapajoh makanan, Abu, tajieb ié sirab nyan, kareuna ka deuek teuh mangat ék taibadat, tapajoh. Dugoe umpama jih teumon ié nyoe jameun Nabi, inoe ho malée mantong na tanyan. Dugoe ungkui. Tapi lam kira nyan makanan kok lagak. Hana peunyakét nyan. Nyoe kon mi goreng iba lé mak aneuk nyan. Teu'eueng lalang utak teukeudeh. Ho malée nyoe makanan lé peunyakét. Ataupun mak bagah lom pop mi. Pop mi mé u blang. Nyan hom. Tapi itanyoe watée tapajoh takasat keu ibadat cit. Oh, pajoh bu meujan-jan lhée goe tamah. Taniet cit untuk glah ibadat. Itanyoe meunyoe kon lhée goe tamah han glah ibadat, ka keuh untuk ibadat cit. Jadi jeuet cit, jeuet. Aneuk teuh keunoe jak ibadat u dayah Habon, droe teuh taibadat idéh lam blang. Eunteuk tawoe blang, tajak jamaah keudéh meuseujid, ibadat lom. Na majeulis taklim, boh geupeugah inoe, boh geupeugah meuseujid, tajak ibadat cit lom. Beutateumé cit tanyoe. Nyan, teuma aneuk teuh meunyoe hana tapeugah lagée nyan, hai teumé, tajok keunoe, mak iteumé. Nyan lagée nyan. Nyan ibadat 24 jeuem. Keumudian, lôn tuan mohon keupada Abon, po teumpat inoe, watée troh aneuk-aneuk kamoe keunoe, Abon useuha seukuat teunaga Abon untuk neupeurunoe, neudidik aneuk kamoe, kareuna aneuk kamoe nyan hana iba sapeue rumoh ijak soh, iéleumé ataupun akhlak, droeneuh bi sinoe. Nyan hana bak kamoe. Seuhingga neudidik aneuk kamoe nyoe beuna akhlak dan beuiteupeue putra nyang ituntut, beuturi iéleumé, beuturi ata wajéb. Seuhingga beuturi droeneuh sinoe sibagai po teumpat gurée, nyan sibagai ureuëng chik nyang leubeh dari ureuëng chik droe rumoh. Óh lheueh nyan beuturi lam ureuëng chik droe. Nyan peurmohonan kamoe. Keu nyoe, Abon? Peurmohonan kamoe sibagai masyarakat dan juga peurmohonan ulôn tuan, wakili Abu dan Abi deh untuk meuharapkan bak Abon lagée nyan. Keumudian beuteurdidik akhlak jih, beuituri gurée, ituri ureuëng chik, ituri ureuëng-ureuëng nyang peureulée dihoreumat. Dan ka ituri Allah, ka iteupeue putra nyang wajéb ipeubuet, nyan jasa Abon. Lagée haba bunoe cit, han ék tabalah, hanya taseurah bak Allah. Kareuna bahasa Rasulullah watée neukheun bak Muaz bin Jabal, "La an yahdiyallahu bika." Makna jih, Sunggoh meunyoe teupeutunyok ureuëng deungon seubab gata sidroe mantong, nyan Abon dan meunan cit ureuëng laén nyang na lagée nyan leubeh gét daripada langét dan bumoe beuseureuta asoe-asoe keudua jih. Padahai lam langét lam bumoe dumpeue na ureuëng kaya na inan, peugawée na inan, ulama na inan, tapi neuanggab dan neupeumulia lé Allah leubeh dari asoe, dari langét dan bumoe beuseureuta asoe-asoe jih nyan meunan. Sehingga meunyoe hana lagée nyan, akibat eunteuk le that model Abi, até woe dayah. Maksud até woe dayah, nyang seuharôh jih watée dayah mita iéleumé, peureulée keu iéleumé. Di saát kana syukur, tasyukur kepada Allah dan taucab terima kasih keu ureuëng nyang peubuet. Tapi na aneuk miet i gampông, ya iwoe dayah Luangén tu. I kibar deundam i keu po dayah tadi. Deundam. Meunyoe deundam lam masa ubeuet nyang teungoh ibeuet, nyan fitnah ubeuet sabe ya bi. Karena galoi turi, galoi teupeue. Meunyoe keu beungéh keu po teumpat, nyan na sabe-sabe, karena galoi teupeue. Nah, sehingga i dayah idéh, nyoe lakée meu'ah ureuëng nyoe bah, nyoe kon lôn buka rahsia, cuma lôn peugah apa adanya. Masalah jih meunoe. Mantong nyang gab, ipajoh budroe dumpeue droe, peue pasai geutanyoe jak pugoe-pugoe jih suboh-suboh. Nyan na. Jameun neupeugah lé Abu, Aleh Hasbi Jeunieb neukheun lé Abu nyan na. Oh, amphon pih Abu nyan. Pajoh budroe dumpeue droe teuh nyan deuek-deuek gob. Dayah Supo, dayah Abu. Nyan Abu teuh pertemuan alumni uroe nyan neuneuk lakée meu'ah bak Hasbi nyan hana trok. Susah that-that Abu, terkadang sit desya, padahai maksud Abu untuk perbaiki. Idot Abu. Ya, atô-atô jih. Nyan keuh na, nyan wajar. Kemudian, ladôm sithon dua thon ka ubah Abu. Ladôm 5 thon ka ubah. Ladôm ka glah tujoh na nyang ka ubah. Tapi kon mandum, sidroe-droe. Ladôm ka jeuet keu guru, tatarek lom untuk tapeugah keu santri, golom layak jeuet keu guru. Na cit lagée nyan. Hana putôh asa ureuëng idéh. Abu pun sebagai po teumpat, Abi sebagai wakil, Abu Cut ayah sebagai pengurus, dan guru-guru laén hana putôh asa. Karena hawa teuh that-that keupala dan tainginkan keu bèrèh ureuëng, janji Allah, janji Rasulullah. Tanyoe ék tabi peutunyok sidroe mantong, leubeh gét dari langét dan bumoe beuseureuta asoe jih. Kan cukup hawa tabi. Sehingga dak kai teunak-teunak teuikheun lagée bunoe hana peurasaan. Hai tak pakoe. Pak, tanyoe. Urusan ngon keu nyan nyan, Pak, nyang ka meutipék that. Nyang keujeuet, sép keubai kamoe. Nyoe Abon insya Allah keubai pintoe. Keubai cit. Nyang keu Abon bék beukeubai, bék lebai. Ya. Jadi, hana tapakoe nyan, teutap tausaha seukuat teunaga, nyang miet beubèrèh. Ka jeuet keu guru, tatarek lom beujeuet keu santri, tapeurbaiki lé, nyan barô tajeuet keu guru lom. Nyan na nyang dum na. Teuma nyang hayeu meunoe. Ladôm ureuëng, i dayah memang sabe geupeusalah ureuëng dayah. Guru, po teumpat dan sebagainya geupeusalah. Tapi wab nyan idap nyan ka geuturi Tuhan, ka geutu'oh ibadah, ka geutu'oh itikeuet 50. Troh gampông teuingat geutu. Untông na geusupot-supot, na geugeureutak geupeuhu-peuhu mata guru idéh ka geuturi Tuhan di rapo. Nyan keuh barô hana geutupat mucom di geutanyoe Abon. Lam masa até meurumpok, hana geutupat mucom, meudak meutatém bi com pat ata tahajud com, nyan nyan geucom. Nah, meunan. Nyan dum ka rasa meunyeusal. Nyan, nah, na simacam teuk hana, Abon. Nyan dit that ma dalam 1000 satu mungkin, ataupun dalam 10.000 satu. Meunoe mantong rasa deundam. Até itanyong lé ngon geuh, "Hai droeneuh peue jeuet hana nak jok aneuk neuh u dayah meusaboh? Peue tak jok, ka lheueh tarasa droe teujameun." Nyan meunan. Nyang padahai gobnyan ka jeuet keu peurumoh Abu Dayah, kon ka jeuet keu mi dayah habéh. Nyan wab Abu ka jeuet keu nyan. Ka jeuet ngon, tapi han jak jok aneuk geudeundam geuh kana susah that-that jameun. Hana teuingat deungon seubab geuék lanya lé Abu gobnyan ka geuduek bak keududukan nyan, hana teuingat. Nyan naudzubillah, meusidroe bék na di alumni nyoe. Dan nyang kana idéh tameudoa bak Allah beuneuilham keusadaran supaya mangat geuteupeue droe geuh. Pakon lagée nyan? Wab Abu. Nyan meunan. Jadi nyang keuh, keujeuet harapan kamoe beuneudidik aneuk kamoe abon, bék iteumé tinggai peunyakét nyan. Jadi peunyakét-peunyakét lam tuboh aneuk miet meulahé ata inoe lam até nyan, ujub, ria, takabur, hasud, nyan beulagée cungke duroe ôn Abu. Sabab bila na sesuatu nyang na dalam tuboh geutanyoe mantong galom iteubiet, nyan hana nyaman udeb teuh. Teuh duroe meukrot-krot, simalam beungoh hana göt teungeut teuh. Meunyoe duroe rukôm cit hana peugah jih. Duroe ôn mantong hana nyaman. Nyan keuh akhlak aneuk miet nyoe. Sabab akhlak nyang göt nyan wajéb in untuk peugöt akhlak. Dan untuk peugadôh peunyakét pih wajéb in, sadum ngon wajéb seumbahyang. Jadi nyan untuk i kamoe lagée nyan meuharab bak Abon, dan meunyoe beurhasil Abon teuntée balasan bak Allah. Ya i kamoe han ék mubi, ya i kamoe han ék mubalah. Sibagai ureuëng syiek aneuk miet han ék tabalah i tanyoe Abon. Oh taneuk bi sampoe peunoh gunong, peunoh bumoe-bumoe langét-langét untuk meujok keudroe, han sabe ngon jasa droe. Han sabe ngon jasa ureuëng seumeubeuet. Ya, meunan. Jadi putra di bak khairun bunoe. Leubeh gét daripada langét dan bumoe beserta asoe keudua jih. Nyan sagai. Kemudian, nyan bahasa bunoe, nyoe hadir majlis nyoe leubeh gét daripada ibadat ratusan tahun dan le that na nyang alfa sanatin, le that nyang janji-janji Rasulullah. Kemudian nyan keuh óh ka lagée nyan, teuntée geutanyoe beutadukung. Ya, nyoe teumpat geutanyoe nyoe teukalon hana lam kalawan, lam peue? Lam kawan rumoh that-that, Abon, ha? Ya, ladôm teumpat meunoe meuganggu. Sabab ka pakék mic, watée azan, jaga geutanyoe, jaga aneuk-aneuk geutanyoe. Ka hana reuncana untuk beungéh, taroh beungéh sigoe. Geutanyoe han, insya Allah. Nyan Abon jeuet peumutu mic. Ya. Nah, tapi kan, nyoe untuk keu, nyoe kon keu Abon, keu geutanyoe. Roh Abu Abu Cut keunan. Meunyoe untuk azan han jeuet beungéh teuh. Untuk azan nyan karena payah taucab terima kasih keu ureuëng nyang azan, sabab azan nyoe untuk peuteupeue ka itamong watée, Bu. Ngon na ureuëng peuteupeue nyan peutamong watée, ka tateupeue dan itamong watée seumayang. Seumayang, teuma putra salah teuma ureuëng nyan. Ya. Kemudian, nyoe na hai-hai laén, nyoe keuh saling jaga perasaan. Maksud jih, watée mulod, ka meurunoe mulod. Nyan eunteuk watée meurumpok meukleh ngon Abon lôn peugah eunteuk meunoe. Nyan adat jeuet Abon watée meurunoe-meurunoe dike dan laén ngon wireless mantong. Nyan meunan tapeugah. Sabab kadang sikhan malam habéh. Sikhan malam maju eunteuk lagée nyan, nyan meukarat teuh tanyoe han teungeut sinyak teuh nyan. Nyang keuh Abon teuk bék bak mic tower keudeh. Habéh jiôh that, ha? Ha, meunoe wireless mantong inoe bak balée. Nyan meunan, saling jagalah, bék iteumé desya. Ha, padahai nyang pada dasar jih seunang teuh cit, ka tadeungoe tagét-gét, tagét, daripada tadeungoe tai rumoh hai TV. Tadeungoe teuma hom dang-dang ék balek lah. Jadi saling jaga. Nyan teuk jeuet lôn peugah langsong bak Abon nyoe ata meunoe secara umum dah. Nyan keuh lagée nyan. Sabab meunoe, na ladôm ureuëng wab nyan geuminat. Naudzubillah min dzalik. Teuma na keujadian, na bi. Meutuléh nyoe pat lôn nakal baréh kitab BO, "Wa fil ghayati lil hisni," kan husni nyoe, hisni. Qala Saidul Jalilu Dirar ibni Umar. Amru hai. Jadi, kitab Al-Ghayah, po jih Al-Hisni. Oleh nyan, pendapat ataupun perkataan di bahasa laén keu makalah. Saidul Jalilu, nan geuh nyan Dirar bin Amr. Peue neukheun, "Inna qauman tarakul ilma." Na saboh kawöm nyang geutinggai èleumèe. Wa mujalasata ahlil ilmi, dan geutinggai mujalasah ahli ilmu. Fattakhazu maharis. Wa sallu wa samu hatta yabisa jildu ahadihim ala idmihi. Jadi ureuëng nyan geujak bak teumpat droe geuh. Wa fattakhadhu mahariba, geujadikan mahrab-mahrab, geupeugöt saboh teumpat lagée beuntuk mimbar, geuseumbahyang inan, geupuasa inan sampoe kurus keuring. Nyan yabisa jildu ahadihim, kurus keuring ala idmihi, tinggai tuleueng ngon kulét. Geupuasa inan, geuseumbahyang inan. Khalafu fahalaku. Ya. Sehingga ureuëng nyan geumukhalafah ngon keuteuntuan nyang neuyue lé Allah, ngon sesuatu nyang seunang Allah. Dan ureuëng nyan binasa, salah buet geudong. Sehingga neukheun lé musannif ataupun lé Saidul Jalil bunoe, "Wallazi la ilaha ghairahu, ma amila amilun ala jahlin illa kana ma yufsidu aksara mimma yasluhu wasfuhum bil halaki." Meunyoe bahasa geutanyoe, demi Tuhan nyang hana Tuhan seulaén Allah. Hana buet nyang jipeubuet lé ureuëng peubuet dalam keuadaan jahil, keucuali sesuatu nyang peurusak leubeh le, nyang pasék leubeh le daripada keuadaan nyang beutôi ataupun keuadaan nyang jroh, kareuna peue nyang peubuet nyan binasa. Nyan, jadi na ureuëng nyang watée geu-eu majeulis taklim nyan hana galak geusagai, geuanggab meuganggu, gobnyan geunak ibadat keudroe laju keudeh, geujak aju bak saboh teumpat, geuduek bak saboh teumpat teupeuncil, geuibadat-ibadat aju inan, beutôi hana teuntée. Nyan keuh lagée nyan sampoe tinggai tuleueng ngon kulét geuh hana. Meunyoe geuteubiet keunoe meuganggu geuh ngon ata-ata lagée nyoe. Gabuek, tawirit lé watée mugreb, tawirit lé watée suboh, takheun beuet ka fa'ala yaf'ilu, hana mupeue crôh droe awak dayah nyang meunan. Óh lheueh nyan takheun beuet lé kitab ka, alhamdulillah ka macam dum, takheun cara lagu, seb dong. Watée buleuen mulod ka lé meudike. Seb palak geuh. Watée mugreb-mugreb ngon jan na watée-watée ka lé meuseulaweuet, seb icah geuh. Geujak duek bak teumpat meukleh keuneuk ibadat keudroe. Ha, keuh ibadat laju. Nyan keuh, "Wallazi la ilaha illa, la ilaha ghairahu." Kata-kata sumpah nyan. Demi Allah, saban lagée kheun demi Allah, nyang hana Tuhan seulaén Allah. Hana buet nyang jipeubuet lé ureuëng nyang peubuet, yaitu hanya pasék nyang leubeh le, tapi keumaslahatan cukup di, kareuna peue nyang peubuet nyan binasa. Nyang meunyoe kheun bahasa ureuëng awai, hanjeuet meukeurakaat. Hai meunyoe seumayang nyoe hanjeuet keurakaat, hana sah seumayang, peuet rakaat seumayang hanjeuet keurakaat. Teuma inoe ureuëng gampông peue nyan pih geukheun, ha, padé kiban padé kali nyoe hanjeuet meukeurakaat pih. Padé nyan bah hanjeuet keu hanjeuet kon seumayang. Nyan, pih na bahasa. Meunyoe seumayang nyoe hana geuhitong rakaat, hana sah meukeupon pih. Ka hanjeuet meukeurakaat. Nyan keuh hanjeuet lagée nyan geutanyoe. Payah tajak. Payah tajak bak teumpat-teumpat nyang lagée nyoe, tajok aneuëk. Nyan keuh hanjeuet taasingkan diri, rugoe watée. Donya akhirat rugoe. Nyoe lagée nyoe na peunjelasan sidroe ulama besar. Kemudian, nyan masalah nyan lôn tuan singgung bacut, lanjutan dari ata uroe nyan nyang watée neupeukon lé Abi. Kemudian, bacut teuk nyang sangkot paut deungon uroe nyoe, karena nyoe adalah memperingati hari lahirnya Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan memang seharus jih jeuet hana tapeugah, hai ka tapeubuet sabe pun tapeuteupeu lom. Cit geutanyoe yakin that-that ngon tapeubuet nyoe nyang bahwa jroh. Karena na meuteumé lam kitab walaupun hana judul khusus. Nyoe meuteumé guru-guru dayah, ataupun ureuëng dayah hana judul lagée bab udhu, beugeupeugét bab khauri mulod, hana memang. Tapi di saat ka geupeugah walimatul urus, khanduri pesta perkawinan, Abu. Nyan khanduri nyan sunat. Kemudian bila geuundang geutanyoe wajéb tajak meunyoe hana halangan. Nah, jadi teuh hana jak, nyoe adak bacut hana troh rumoh rayeuk sigoe-goe, nyan pasti halangan, hana mungken han lôn jak, karena wajéb. Tapi sigoe-goe double hana troh laju. Nyan bak tajak aju keudeh bak jiôh ilée teuk até, tajak bak tok ban tanyoe ka han ék lé poh 8 malam tu. Nyan na meunan. Jadi, nyoe bila na keujadian ureuëng rayeuk hana troh bacut, nyan bék sagai-sagai teungku anggap hana meujak kon. Halangan. Janjian na lôn yue jak ureuëng, lôn yue mat jaroe, lôn yue kirém saleuem na. Sigoe-goe bak tanggap ka teumé jak droe teuka keutan tayue. Nah, jadi nyang peureulée peugah walimatul urus nyan wajéb tajak bak undangan nyan. Kemudian watée geupeugah, watée nyan geupeugah, na lom walimatul urus nyang wajéb tateurimong undangan, teumasuk nyoe peurayeuk uroe lahé Nabi. Nyan na lam kitab I'anatut Thalibin na. Óh lheueh nyan na peutarok khitan, peusunat aneuëk miet. Ha, aneuëk miet agam nyang biasa rayeuk takhanduri. Na lom hai-hai laén, na meusiploh macam. Na, na. Nyang ata nyan kon ayat geutarek keu dalil nyan, kon hadis, tapi watée geucok keusimpulan dari keuleubihan Rasulullah dan soe teuh tanyoe keu Rasulullah, nyata nyan meusti peubuet nyan lé ulama-ulama besar peugah. Dan ulama nyang kiban takeurah al-alamah, teuta peundapat-peundapat geuh al-alamah lagée na peundapat nyang teutuléh dalam kitab teumasuk Irsyadul Ibad, al-alamah, orang yang sangat alim, makna al-alamah. Jadi han ibarat meungawukée adat nyan, han jeuet hai tatuka ureuëng nyang peugah hana nyan. Peugah hana nyan. Lagée Ustaz Farhan di Banda Aceh, ya? Ha, hana. Jadi meunyoe ata nyan sunat tan, mubahan, hareuem, nyan ju keusimpulan. Teuma tanyoe teuta dum na keumampuan geuhnyan tabandeng ngon ulama jih. Han geupeungeut tu, han geupeungeut tu ulama jih. Sehingga ka keuh dari nenek moyang geutanyoe na tapeubuet. Nyan keuh nyan hana ragu. Nyoe bék na ureuëng nyang peukaru-karu geutanyoe, meunyoe na neukheun laju hai kiban droeneuh. Nyoe peunuwoe keudroe keudeh buka intat. Nyang meunan geutanyoe. Meunyoe na ureuëng nyang peukaru nyan, nyang peukaru peugah nyang di Abon Dayah Hayatul Huda. Keuneuk kori mulut hana hukôm peugah nyan. Nyang keuh. Nyan neutanyong laju kiban, neuwoe keudroe buka intat. Meunyoe neuwoe keudroe nyoe pat koh BT. Bék meurusan ngon kamoe. Nyang meunan tapeuingat Abon kan? Ha, meunyoe kheun na intat ku, mak preng koh BT. Hai na pun koh BT lôn geujok kon na intat, intat, ta intat. Hana le that abéh nyan. 10 ribée ka trép meusimpa luwa ngieng, tapeuék moto-moto ju mak gak woe pu barat, pu timu, bék riak peukaru geutanyoe. Geutanyoe jroh peue nyang tapeubuet nyoe. Nyan ladôm ureuëng seulaweuet. Kana si ureuëng nyang cui-cui teumot geutanyoe, cui teumot ngon alai. Agak peugah hana meuseulaweuet. Peue hana ilée ayat langsung, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Jadi, innallah, ngon lafai taukid, seusunggoh Allah dan malaikat Allah neumeuseulaweuet ateueh Nabi sebagai Khalik nyang cipta Nabi geutanyoe, nyang peujeuet Nabi geutanyoe dan juga geutanyoe. Óh lheueh nyan neuhôi geutanyoe, "Ya ayyuhallazina amanu," meunyoe geutanyoe nyoe ureuëng meuiman, "sallu alaihi wa sallimu taslima," meuseulaweuet keu Nabi, meuseulaweuet. Jadi, sallu nyan fi'il amar. Nyoe ureuëng dayah nyan watée ka amar nyang mutlak geupeutanggong ateueh wajéb. Di wajéb tameuseulaweuet keu Nabi. Nyang meunan meunyoe untuk lahé ayat nyoe ilée. Tapi cukup jai lom dalil laén. Ayat ari ka na peugah nyan peugah droe ureuëng patéh ayat ngon hadis. Tapi asai na ayat nyang ata na meupeurintah ata hana galak nyan, ka kon. Nyan hana galak tu ureuëng meunan. Calam malum itu. Ya. Óh lheueh nyan na lom bahasa hadis, "Aktsiru salata alayya fa inna salatakum alayya maghfiratan li dzunubikum, watlubu lid darajata wal wasilata, fa inna wasilati inda rabbi syafa'atul lakum. Tameuseulaweuet keu lôn, tapeulé seulaweuet keu lôn, karena seulaweuet gata keu lôn nyan keuampunan bagi dosa gata. Jadi ngon sabab tameuseulaweuet keu Nabi, amphon dosa geutanyoe. Óh lheueh geuyue lakée darajat dan wasilah, karena wasilah lôn di sisi Tuhan nyan syafaat untuk gata. Jadi karena geutanyoe takheun nyan, "Wab'atsul maqamal mahmudal ladzi wa'adtah." Jih. Allahumma rabba hadzihid da'watit tammah was salatil qa'imah, ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah. Nah, wasilahnya. Jadi, nyan wasilah nyang na nyan bak Rasulullah jeuet keu syafaat keu geutanyoe. Di saat geutanyoe ka tameuseulaweuet keu Nabi, nyan geutanyoe tapeuroleh syafaat. Ngon syafaat Nabi, geutanyoe teuleupah dari apui nuraka. Nyan meunan. Karena geutanyoe hana teuk tapeuseublah dari dosa. Sehingga teuk taneuk seublah roh lé lom. Roh lé lom. Sehingga jatah siksa keu geutanyoe. Tapi geutanyoe nyang na meuseulaweuet keu Nabi, tateumé syafaat bak Rasulullah. Nyan keudong peunteng seulaweuet. Keu jeuet keu na ureuëng nyang peugah hana meuseulaweuet. Nyan meunan. Keumudian, nyan cit ka mandum tateupeue babi untuk geutanyoe rumoh rayeuk dan umum jih Keucamatan Langkahan, ataupun takheun laju bansigom Aceh teuhana ti nyang lagée meunoe, cit taakui. Cuma masalah jih inoe, nyoe nyang peureulée lôn tuan peugah bacut. Cara meuseulaweuet nyoe akhé jameun hana meukon manusia galak ikeue lagu-lagu nyang meubati-bati meunan Nabi. Jadi, tem bati-bati lagu nyang galak, icok irama lagu nyan, ijak bati-bati lam seulaweuet. Nyan inan susah teuh. Jadi, taanggab-anggab na seulaweuet geutanyoe lam gampông teuh sampoe udeb siat, tapi seulaweuet nyang ka ibati-bati meunan. Teuma han jeuet bacut meukeue tanyoe. Keuh masalah jeuet han jeuet ho, meunyoe ka salah, teuntée hana beutôi. Salah jih meunoe. Nyan bunoe watée geumeuseulaweuet, seulaweuet Badar nyang geukheun lé Teungku bunoe dua geuh, nyan irama droe, buhu droe mantong. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Karena buhu droe untuk droe, timang bareh-bareh hana salah habéh. Nyang keuh karena hana galak awak inoe irama lagée nyan, nikira teutakheun nyan bahasa Indonesia berkeliit. Nya. Nya teutakheun meukeliit. Nya adak ikira meukeliit nyang malée meunan. Lagu jih nyang na tabeureuguek lom nyoe. Icok dari lagu India jih pinah, su ureuëng, ikeubah meuseuen nyan, ikheun dak ata jih na. Poka, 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 polong, meuseuen meunan, ha? Uroe nyoe laén hi singoh ka laén lom. Nyan. Nyan teuka lagée nyan. Jadi meubati-bati na lôn deungoe. Bak saboh dayah, imeuseulaweuet, seulaweuet Badar nyan ibalek lagu. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah. Nyang lagée nyan Nabi. Nyang lagée nyan. Jadi, bak sa kamoe peutrép, padahai tulésan nyan sad ngon meunoe, lam meunoe meutarek garéh nyan nyang alif, trép abéh abon. Trép inan, sala. Ha, nyang meunyoe irama bunoe, salatullah, kampai habéh, nyan buhu droe. Keumudian watée sa, sai wak peutrép bak sa, pat na garéh meunan, sampoe payah tapeugah meunan. Keunoe nyang na ka hana. Nyan irama lé ya dan intelek wadah ibalek irama nyan lagée nyan. Meutat-tat tutong lam tuboh tu teuh na. Jadi taanggab-anggab seulaweuet, pane na jeuet seubut lam? Nyan simacam. Ladôm bak cok lagu laén, ka keuh meutamah huruf dum inan. Nyang seulaweuet nyan basa Arab, tapi meunyoe geujak ureuëng Arab keunoe, Hana geuteupeue nyan putra ikheun awak cit. Nyan Abon, kon jinoe ata jameun, masa ubeut-ubeut lôn tuan. Nyoe lôn tuan lakée meu'ah lôn peuragah. Ilôn tuan uroe jih watée dayah Jeuniet jeuet keu Syekh Dike, watée jak beuet keunoe, glah na miyueb lagée nyan cit. Keumudian ata diundang, Abi, undang saboh balée keu ureuëng dayah, dayah Darul Atiq masa nyan. Keumudian saboh balée teuk nyan ureuëng gampông. Hai kamoe meuseulaweuet lagée jeuet-jeuet bak Abon idéh dayah. Hai ka kira jeuet, hai deungoe hana geutegur, beutôi-beutôi. Ka meukheun jih kamoe lagée nyan. Dan ka jak tueng masa boh nyan ngon lagée nyan. Keumudian peusapat ngon keulompok laén. Meutaho teuk kamoe gadôh meudeungoe nyan. Tuha babah meunan nyan. Cara tarek apa? Bak istighfar tu. Nastaghfirullah al azim min kulli dzambin ighfir ya karim. Nyan ka lôn rekayasa bit-bit na. Bukti jih na lom, nyan watée lôn hikayah sigoe geuniréng Abu Lam Jrueng, hana meukon na ureuëng jak teumanyong uroe nyan watée nyoe pat teungku. Jak kamoe jak meuuroe raya, na ureuëng teumanyong sampoe meusangkot masalah nyan. Masalah baréh kiban, ék na phala. Hai ata salah, kiban hawa teuh keu phala. Taubat dari kesalahan nyan ilée. Ata nyan keuh ka hana cit, meunan kira-kira. Nyang keu Abu lôn kheun lôn, uroe jih uroe beuet lôn na lôn hikayah lagée nyan. Jadi ureuëng ka ingieng ateueh Abu Cut dum, nyan geurikayasa Abu Cut. Tapi dudoe neupok bak ateueh ot lôn lé Abu. Alah Abu Cut meutuwah, kheun lé Abu Lam Jrueng. Ilôn tuan woe Blang Blahdeh 3 thon payah lôn ikot, ata nyan ikot wajéb. Na Abu, na. Ya, gitu. Barô mangat até lôn. Maka ka ingieng watée lôn palak ipike teuga that rikayasa ata nyan. Padahai na. Nyan ata jameun meunyoe teukeudi jak lom bék neutôh ureuëng dayah. Hana beutôi, nyan kok meukarat Abu. Nyan meunyoe deuh bak mieng nyang tameuseulaweuet lagée nyan ataupun taistighfar lagée nyan, Abu nyang teungoh neuéh kon lé sakét nada. Sabab ya Abu watée na salah dudoe-dudoe teuingat geulom, lam teungeut geutingat geulom. Watée salah geutanyoe kheun. Jadi han seuhat geuh. Jeuet keu nadak geuh. Jadi tapeuleumah ata gét-gét mat seunang geuh, mat seuhat geuh. Nyang keuh droeneuh hidayah nyan meunoe sinoe bak Abon, nyan Abon payah neupeurati nyang teuh neuundang ureuëng jak peurunoe dike keunoe kiban nyan. Peue na lagée ata lôn peugah tanyoe, sabab nyang lagée lôn kheun that nyoe, nyoe droeneuh hana teupeue. Nyoe istighfar nyan hana teupat idong. Até ehem nyoe. Ha? Nya. Óh lheueh nyan paleng jih tanyoe Abon, paleng masalah, bila ka tamucu tingkat keulhée rayeuk that baréh han idong lé bak peureulée. Na teuingat Nabi meurukon jameun. Meurukon nyan cit peurtama phon, peurtama niet, dua beurdiri, lhée teukeubi rukon jih na. Tapi lé syekh rukon nyan cukup raya meusu. Ka keuh meumeunoe teuh, peurtama niet, dua beurdiri, lhée teukeubi, teukeubi hai rukon jih na. Hana tateupeue peue ikheun. Basa-basa Aceh, droe Aceh hana tateupeue. Di aneuk miet meujameun teuk ngata nyan, di deungon rukon. Peurtama niet, dua beurdiri, lhée teukeubi rukon Cina, ikheun. Oke, lé mak hai aneuk hai peue ka kheun rukon Cina, keupeue rukon Cina, geutanyoe Islam. Na mak peudeungoe bak ureuëng rukon meunasah, ikheun. Padahai bak geumeusu raya that. Nyang keuh Abi kan? Nyan untuk geutanyoe tameuzikir ataupun tabaca zikir di meuseujid-meuseujid nyan bék rayeuk that reutôh. Tingkat phon meunyoe ka meukeulée that phon keudua, nyang tingkat dua ka jeuet. Keu phon, "La ilaha illallah." Teungoh dum ureuëng, tapeurayeuk ucok teuk, "La ilaha illallah." Bék nan ka jeuet. Bék jak tarek lagée su Rasli peunyanyi nyan, "La ilaha illallah." Keupeue teuh nyan? Nyan hana gob-gob lom meukarat i meusaboh gampông, óh lheueh nyan hana jeuet keu pahala nyan, han idong lé baréh bak peureulée. Ka haén teuh. Nyan, nyan bék lagée nyan. Óh lheueh nyan lam zikir-zikir nyan bék culok pula éh. Ih, nyoe peugah keusalahan nyoe na sibocor rahsia bucu bék inoe, pi bék peugah sapat, bah. Meutuah watée nyan pimpin dalail roh jih na lagu meuteuk, na lagu nyan kasidah iculok Aini lam ceulah-ceulah. Aku bak like nyan bak kasidah Burdah bak dalail, ka culok si Aini nyan, meuteuk meunoe. Alhamdulillah ya Aini lahimun, silqal kamin ya Aini adami. Tsumma shalatu 'alal mukhtari fil qidami, ya Aini, ya Aini, ya Aini. Ya. Alhamdulillah. Duli nideh meupiôh. Teuta lam Miftahul Jannah gah na syaitan duli. Jadi putra kata culok teuma keunan. Ha? Lahimun, padahai alhamdu saboh kalimah. Lillah. Li huruf jar, Allahi, yaitu jar nyang ureuëng dayah tu. Jadi lillahi. Alhamdulillah, inan tapiôh. Nyang dimacam. Oh, nyang bak kheun jih habéh, bak nyan ponco, luhul. Meuteuk, Ar-Rahmanu Jalla Jalaluh, Ar-Rahimu Jalla Jalaluh. Jadi, hana mampu sapeue lam ideh meutuléh dalam dalail. Kai kheun ureuëng. Luhur Rahmanu Jalla Jalla, Luhur Rahim. Nyan pih hana mampu apa nyan. Keupeue luhur? Sampai tiru lé ureuëng kama geuhadang. Karena takheun qad qamatis shalah, ladôm hana geuwakaf. Qad qamatis shalah. Tunjuk qad qamatis shalatu, qad qamatis shalah. Geudeungoe tukar tae di ureuëng nyang tiru-tiru azan hana iéleumé geuh, tu ju bak phon. Tuka-tuka matis shalah, tuka-tuka matis shalah. Gabuk ureuëng gampông putra, iti jih kai tuka-tuka hana beutôi-beutôi. Li tuka mantong di salah, li tuka mantong di salah. Nyan ka cukup mawo, ya. Peuleuheun that. Beugét. Nyan keuh seulaweuet, zikir, mandum-mandum nyan payah useuha. Beupah. Ya. Ladôm alasan hana masalah. Hana masalah seulaweuet jeuet bacut saho. Nyan, jak peugah. Sabab Nabi droe teuh. Miseue tanyoe, alah habéh mak droe teuh jeuet tateunak-teunak aju. Na pernah tapeubuet lagée nyan? Oh, soh-soh, naudzubillah min dzalik. Alasan na geupeugah lam nyan. Hai miseue, nyoe pat na lôn tuan tuléh nyoe. Wa qalal alamatul hafidhu As-Sarji. Wa ghairuhu, inna jami'al azkar la tufidu wa la tuqbalu illa ma'a huduril qalbi, illa salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam, fa innaha tuqbalu ma'a, bi ghairi huduril qalbi. Ya. Jadi, meunyoe bahasa geutanyoe, kheun al-alamah, ureuëng nyang sangat alim dan penghafid, ha, As-Sarji, dan juga na lom ureuëng-ureuëng laén. Geupeugah seuluruh zikir-zikir, tahlil, tahmid, dan zikir-zikir laén geupeugah hana faedah dan hana neuteurimong meunyoe hana hadir hati. Maksud jih watée takheun la ilaha illallah, abon taniet lam até teuh hana Tuhan selain Allah. Maksud jih bék taingat hal laén. Meunan cit peue nyang tabaca laén-laén, istighfar, tahmid. Nyan watée tabaca nyan meunan. Karena meunyoe hana, hana teurimong, nyan meunan geupeugah. Keucuali seulaweuet di ateueh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyan adak hana hadir até neuteurimong. Nyan untuk geupeugah keuleubehan seulaweuet, mangat tameuseulaweuet kapan saja. Sigoe-goe teungoh sibok teuna cit takheun, geuteurimong cit, karena nyan keuleubehan seulaweuet. Tapi maksud inan kon berarti jeuet bacut saho sampai kheun atah-atah, hana beutôi, han jeuet meunan. Han jeuet jiôh that. Hanya geuteurimong adak teukeudi hana hadir até, hana khusyuk peureulée peugah. Nyan tanyoe watée tameudiké, meuteui balée, i meunasah, kadang ka roh teungieng tujé habéh. Awai geuida, tanyoe diké teugalô habéh. Ka meu-ék meutröm keu nyan teuh, watée eu masak putéh nyan po pha keubiri, peudahai siboh trueng teuh. Tapi ka meu-ék meutröm keu kureueng khusyuk teuh, jeuet mantong na mantong pahala. Nyan keuh ureuëng dayah bék yo-yo. Abéh enteuk susah na teuh woe paki lé droe kunyoe. Ék na pahala uroe nyoe bunoe bak ku eu jih. Boh trueng masak putéh, pike pha keubiri, kamu umu, ata kuwoe ku. Kukheun-kukheun teuh Allahu li, Allahu li, mata keudeh, nyang beutôi kan? Nyan, na palak na. Nah, mah hana sabe ya bi. Hana sabe ngon ureueng khusyuk. Jadi payah usaha beukhusyuk, bèk tangieng teuh pha keubiri nyan, tanyoe teumike ju mak le lom pala. Hadir hati leubeh gèt. Cuma masalah jih untuk keu rintak-rintak. Na lôn deungoe bak YouTube, bi lôn seutôt lé hana teumé, untuk jateueng meurumpok Abu Juk Tatanyong lom, Abu Blang Jruen. Abu Blang Jruen seumeubeuet. Peugah bak adab-adab meuseulaweuet nyan untuk, peue kheun, mangat tateumé syafaat Rasulullah, geupeugah geuyue beumeuseugaja that keudeh. Nyang sampai na kata-kata inan, bèk lagèe geutanyoe meuhôi inong watèe tameuseulaweuet nyan. Neukheun lé Abu, nyan ka beda lagèe seulaweuet mulod geutanyoe. Beutôi. Sabab geutanyoe ta-o-o nyan su nyan teumeurintak-rintak meunan, keu raya. Padahai kon lagèe nyan, beugöt keudeh. Nya meunan. Nya teuh neupeugah lagèe nyan susah teuh. Ka beda. Jadi beugöt aju irama beulôn-lôn, beulagèe buhu droe. Taroklah ka hanjeuet buhu droe, watèe tamita irama laén ataupun not laén, beubèk salah baréh nyan. Takot hana troh tingkat nyan bahasa kheun hadir hati sagai. Hana hadir hati mantong keumah geubri pahala. Sedangkan ibadah laén han meuteumé. Meunyoe seulaweuet meuteumé, tapi untuk salah nyan hana ulama nyang peugah jeuet. Hai ukuran lagèe bunoe tapeugah meunyoe troh ureueng Arab keunoe hana jiteupeue watèe takheun bahasa Arab, jipike putra takheun tanyoe. Nyan, jadi nyan keuh masalah seulaweuet hana lôn peugah lé, masalah pahala khauri mulod hana lôn peugah lé, kareuna mai tanyoe gohlom bimbang até untuk ragu-ragu teuka tabeutôi nyan. Sehingga meuseulaweuet hana payah tapeugah, memang mantong le ureueng seulaweuet, cuma nyang keuh ka tatem peubuet, tapi tapeubuet beubeutôi, nyan maksud lôn tuan. Boh i gampông, boh i dayah, tausaha. Meunyoe kira-kira tabalek lagu laén jeuet keu salah baréh, bèk tabalek. Nyang lagèe bunoe brat that salah nyan. Dari salatullah jeuet keu salatullah. Nyan bak meugeunèk-geunèk meunan na lagu mungken, lagu akhé jameun nyan. Meugeunèk-geunèk meunan. Jadi ka balek hanjeuet. Ya, meunan cit lom nyang bak seulaweuet bilék-bilék inoe mantong seulaweuet dah biasa. Hana lé. Jameun na, keusigoe na di gampông nyan. Nyan bila nyan matrek-trek geubaca nyan, geuteurjeumah mantong meunoe kan? Nabi, Nabi Mu, Nabi Mu. Hamat geu-eu, geu-eu langèt. Nyan meunyoe hana maté-maté listrik, mupeue tan nyan abon. Mupeue nyang bahwa Nabi geu-eu langèt, berarti Isra Mi'raj. Kamoe ho bak ureueng gampông. Tapi meunyoe maté listrik bak eu nyan pakri, napa? Teungoh eu kan tampek-pek geutanyoe. Hana mupeue di Teungku Bila, peue jak peugah Nabi Muhammad geu-eu. Padahai lampu ka maté lagèe geutanyoe, tanyoe kana maté-maté. Nyang keu peuleuheuen, bèk matrek-trek meunan. Lôn laju polos laju, tiga kheun nyan. Sallallahu ala Muhammad, nyan beutôi. Kemudian tu meunyoe taterjemah ata nyang bahasa Aceh, Nabi Muhammad geu-eu langèt, Isra Mi'raj, misalnya lagèe nyan. Beumeunan ju kalimat beujéh-jéh, karena matrek-trek nyan teuk kok hana keusudahan. Yo teuh. Nyan mandum-mandum nyang payah tajaga supaya mangat seunang Rasulullah. Karena lam gampông nyan seulaweuet beutôi kheun, zikir beutôi kheun, pahala pih meuteumé. Seunang. Jadi ridha Allah, ridha malaikat Allah dan ridha Rasulullah. Mudah-mudahan geutanyoe beuteumasuk lam lagèe nyan. Lôn tuan rasa nyan penyampaian ulôn tuan karena watèe ka troh, karena lam bahasa nyoe bunoe memperingati uroe lahé Nabi. Jadi na meukhanduri, na meuseulaweuet bunoe, óh lheueh nyan juga na tausiah nyang sangkot paut ngon nyan. Mudah-mudahan peue nyang lôn tuan sampaikan nyan bermanfaat, terutama sekali bagi diri ulôn tuan dan hendaknya kepada geutanyoe bandum. Kemudian untuk neubi beureukat acara geutanyoe lé Allah, geutanyoe baca doa beuh supaya neubri beureukat, pertama untuk teumpat geutanyoe nyoe dan geutanyoe nyang jak beuseulamat, mulai tajak sampai tawoe dan beurôh dalam jamaah nyang maksumah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم برحمتك عمنا واكفنا شر ما أهمنا وعلى الإيمان الكامل والسنة والجماعة توفنا وأنت راض عنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم ثبتنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم كما هديتنا إلى دين الإسلام ألا تنزعه منا حتى تتوفانا مسلمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن حال، بحولك وقوتك يا عزيز يا غفار يا متعال. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام. Hanya meunoe mantong, leubeh dan kureueng neutulak lakée meu'ah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.